Perkenalkan, di sini saya Aifa Rahmawati, mahasiswa Universitas Muhammadiyah Magelang LPM 05. Di sini saya akan melakukan prosedur kepada pasien untuk pernapasan dalam, batuk efektif, dan juga fisioterapi dada. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Benarkah dengan Ibu Resti? Ya, benar. Kelahiran Magelang tanggal 12 Agustus 1999. Ya. Perkenalkan Ibu, di sini saya perawat Arifah yang sedang berjaga pada jam ini. Tujuan saya di sini yaitu akan melakukan ataupun membantu Ibu dalam melakukan batuk efektif. Diketahui Ibu menderita batuk ya Bu? Iya. Nah, hal itu sebelumnya apakah Ibu sudah mengetahui apa itu batuk efektif? Belum. Nanti sebelum melakukan batuk efektif, alangkah lebih baiknya Ibu melakukan pernapasan dalam. Apakah sudah pernah melakukan pernapasan dalam? Belum. Nah, nanti saya ajarkan ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Ya, bersedia. Saya cuci tangan dulu ya Bu. Ya. Ibu, silahkan nanti untuk pernapasan dalam Ya. saya ajarkan dulu terlebih dahulu ya. Nah, pertama tarik napas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik napas dalam-dalam. Baiklah, kita mulai ya Bu ya. Ya. Sebelumnya latihan dulu. Pertama untuk tarik napas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Gitu ya Bu ya, 3 kali nanti. Apakah bisa dimulai? Bisa. Untuk membantu nanti pembangunisnya bisa Ibu yang tangan kanan di sebelah sini, tangan kirinya di sebelah perut ya. Mulai ya Bu ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Istirahat dulu ya Bu ya. Kita kembali lagi besok untuk latihan kembali. Ibu sudah mengetahui ya apa Ya. itu tarik nafas dalam. Nanti dilanjutkan batuk efektif ya Bu ya. Saya permisi. Loh, kita latihan lagi ya Bu ya untuk pernapasan dalam, nanti dilanjutkan untuk batuk efektif. Baiklah, kita mulai ya, seperti kemarin Bu. Gini ya? Iya benar. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Baiklah Ibu, kita sudah selesai melakukan pernapasan dalam. Selanjutnya akan melakukan batuk efektif ya Bu ya. Nanti prosedurnya cukup tarik nafas dalam-dalam, tahan, dan juga hembuskan. Nanti yang ketiga kalinya bisa langsung batukkan gitu ya Bu ya. Sudah siap? Posisinya ya Bu ya. Diam, tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut perlahan. Tarik nafas dalam-dalam, tahan, keluarkan dari mulut, batukkan. Begitu ya Bu ya. Untuk sesi sekarang sudah selesai. Kita lanjutkan untuk nanti melakukan fisioterapi dada ya Bu ya. Nanti akan ada teknik clapping dan juga vibrasi. Itu nanti apakah Ibu sudah siap? Baiklah, kita mulai ya Bu ya. Mohon untuk tangannya begini Bu. Nah, kita mulai ya Bu ya. Untuk teknik clappingnya. Kita lanjutkan untuk vibrasing ya Bu ya. Vibrasingnya nanti Ibu cukup tarik napas kemudian buang gitu ya Bu ya. Yuk. Tarik napas Ibu, buang Bu. Tarik napas, buang lagi Bu. Tarik napas, buang lagi Bu. Baiklah Ibu, kita sudah selesai melakukan pernapasan dalam, batuk efektif, dan juga fisioterapi dada. Ibu, bagaimana sekarang perasaannya? Itu lebih enak Iya, daripada tadi. Oh ya, alhamdulillah. Baiklah Ibu, saya akan kembali ke ruang keperawatan. Semoga Ibu lekas sembuh. Saya doakan Ibu membantu mengamini ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'ati bil ba'sa isfi abasati la sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yuwadiru sakaman amin ya rabbal alamin. Ibu saya permisi dulu ya Ibu ya. Makasih ya Bu. Ya, assalamualaikum. Masih
sudah menonton video kali ini. Jangan lupa untuk like dan komen.